Setelah nanti permainan anak tradisional, bersiap-siap Kecamatan Rembon yang akan membawakan Pak Gesok.